Шупашкарта ҫӗр ишӗлсе аннӑ лаптӑка йӗркене кӗртнӗ ку пӑтӑрмах Кӑнтӑр поселокӗнчи Кӑкшӑм юханшыв ҫыранӗ хӗрринче пулса иртнӗ. Пурӑнмалли ҫурт ҫырмана кайма, шывпа газ пӑрӑхӗсем вара сиенленме пултарнӑ. Тӗп хулари Калинин район прокуратури ҫине тӑнипе ҫак вырӑна йӗркене кӗртнӗ. Палӑртса хӑвармалла ҫакнашкал тӗслӗх кунта унччен те пулнӑ. Ҫак ҫурта Кӑкшӑм юханшыв ҫыранӗ хӗрринчех лартнӑ. Кунта мӗн пулса иртни пирки халӗ тӑм куписем ҫеҫ аса илтереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн малтанхи кунӗсенче ҫак тӗлте ҫӗр йӑтӑнса аннӑ. Ятарлӑ комисси лару-тӑрӑва чрезвычайлӑ тесе йышӑннӑ. Пурӑнмалли ҫуртпа хула коммуникацийӗсем шар курасси шиклентернӗ. Ҫавна май прокуратура Шупашкар администрацине представлени тӑратнӑ. Авари пуласран сыхланса ҫурта шывпа газ пама чарнӑ. Дорокс предприятире ӗҫлекенсем тӑвайккине якатнӑ. Эпир кунта 200 ытла КАМАЗ грунт ҫӗр илсе килнӗ, засыпать тунӑ. Кунне эпир сахалтан та кунта пӗр 20-25 КАМАЗ ҫӗр турттарнӑ. Хытарнӑ, трамбовать тунӑ. Юнашар пурӑнакан Давлетбаевсем те ҫакӑн пек нуша курнӑ. Пилӗк ҫул каялла ҫапла ӑнсӑртран вӗсен пахчи тӑпра айне пулнӑ. Ирпе тӑртӑм та чӳречерен второй этажран пӑхап та ҫыранса кайнӑ. Веҫ кулянса ӳкрӗм, мӗн тумалла ним те пӗлместӗп. Вара внучка сразу мӗн турӗ, ӳкерсе илсе ярса патӑмӑр та сразу чӗнтӗмӗр. Пӗтӗм начальствӑсем, администрацисем, прокуратурӑсем унта МЧС-сам пурте сразу хапӑл туса килсе хӑвӑрттӑн пире ҫакна туса пачӗҫ. Ҫыран хӗрринчи ҫуртсене ҫынсем хӑй вӑхӑтӗнче ирӗк илмесӗр хӑпартнӑ, каласа парать Елизавета Николаевна. Унӑн ҫемйи кунта 2007-мӗш ҫултанпа пурӑнать пулин те кирлӗ хутсене пӑтӑрмахчен кӑшт маларах ҫеҫ хатӗрлесе ҫитернӗ. Унччен ҫӗр ишӗлсе анма пултарасси ҫинчен шутламан та тет. Халь хӑрушӑ мар-и вара? Халь, халь антармастпӑр, халь йывӑҫсам та мӗн пур та. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ йывӑҫсам та мӗнсем те лартрӑмӑр. Маларах кунта пурӑнакансем ҫанталӑка пула шар курнӑ пулсан хальхинче ҫын айӑплӑ теҫҫӗ Шупашкар администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Ҫурт хуҫи лаптӑка пысӑклатма тӑпра турттарни е ҫӗр айӗнчи пӑрӑхсене хунӑ чух йывӑр тиевлӗ техникӑпа ҫиелтен хытарманни инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Халӗ вӑл коммуникацисене тепӗр хут сыпӑнтармашкӑн каллех ҫӗр чавнӑ. Тӑпра ҫак вырӑнтах тепӗр хут йӑтӑнса анасси иккӗленӳллӗ теҫҫӗ специалистсем. Чӑн та, ҫыран хӗрри кирек хӑш тӗлте те ишӗлес хӑрушлӑха сирме ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.